Moi drodzy, witam was serdecznie w żałobne, smutne klimaty. Słuchajcie, zdecydowałem się pójść do kina. Pierwszy raz od bardzo dawna poszedłem wczoraj do kina. No i poszedłem na ten film, o którym jest w tytule. Poszedłem do kina na Smoleńsk. I to było wczoraj, jeszcze do dzisiaj mnie czymie, krótko mówiąc. W ogóle zastanawiałem się też dłuższy czas, czy ja w ogóle cokolwiek o tym powinienem mówić, bo, że tak powiem, można o tym filmie gadać albo bardzo długo, albo najlepiej nie mówić o nim nic. Była już recenzja Dema, polecam, z którą się w 100% zgadzam. A były też inne ludzi, co się lepiej może o tym znają, na tym znają ode mnie, bo ja nie mam żadnego wykształcenia w kierunku krytyki filmowej, a nic takiego, ale jestem konsumentem kina, tak jak każdy przeciętny obywatel kraju, obojętne jakiego. No i też mogę się z wami moją opinią podzielić, bo byłem bardzo po prostu ciekawy, czy jest tak, jak ludzie mówią, czy faktycznie jest żałość i tak zwana rzeżuncja, że się wylewa z ekranu. No i no nie wiem w sumie od czego by tu zacząć. No nawet sobie chciałem przez chwilę przygotować jakiś plan, co wam dokładnie powiem, ale że ja nie lubię planów, że jadę na spontanie i nie robię cięć we filmach i tak dalej, to jakoś mi to tak nie pasowało, no to powiem tak chaotycznie fakty. Dobra, najpierw w wielkim skrócie. Czy było warto? Nie. Czy warto było wydać, byłem w kinie takim, w Bytomiu, w takim centrum handlowym Agora Bytom, czy warto było wydać 15 zł? Nie. Czy warto było siedzieć tam 2 godziny? Nie. Do tych 15 zł można było dodać 4,99 i kupić sobie pół litra krupnika wódki i gwarantuję wam, że zabawa byłaby o wiele lepsza. I teraz tak, podstawowe pytania. Czy na ten film warto iść dla materii, powiedzmy, faktów, przedstawienia? Czy dowiemy się czegoś, znaczy to już jest kwestia trochę indywidualna, ale czy warto iść z kuli tego, że on dobrze prezentuje wydarzenia? I w ogóle, że dobre aktorstwo, piękne plany, dobre efekty i tak dalej? Nie. Czy warto iść na ten film ze znajomymi po uprzednim spożyciu alkoholu, ewentualnie przyjęciu innych środków na to, żeby pocić bekę i się pośmiać? Nie! Też nie. Też nie. I to jest właśnie błąd. Jeżeli jesteście młodym, przebojowym człowiekiem i myślicie sobie, a Smoleńsk, to jest taka hała, pójdę do kina z kumplami, pośmiejemy się, potem pójdziemy na piwo. Nie. Nie. Nie pośmiejecie się z tego filmu, bo on nie jest śmieszny. I to nie jest śmieszny film nawet tej materii, że będziecie się śmiali ze słabości jakichś scen i tak dalej. To nie jest śmieszny film. To jest film nieprawdopodobnie męczący. Film trwa 2 godziny. Ja po 30-40 minutach już byłem tak zmęczony, już miałem nadzieję, że już jesteśmy ku końcu. Patrzę na zegarek, a tu minęło dopiero tam 30 parę pod 40 minut. Film męczy. Film męczy okropnie tym generalnie, jak jest prowadzona fabuła, jak zrobione są przejścia z poszczególnych scen. W ogóle tu mamy przed katastrofą, tu mamy po, tu prezydent świętej pamięci Kaczyński w Gruzji, tutaj seryjny samobójca grasuje, tutaj marsze. Zaczyna się czasowo, w ogóle robi nam się jeden wielki albo powiem, dol w głowie i zaczynamy się gubić w ogóle, co się gdzie dzieje. Główna postać, w ogóle spoilery będą, także uważajcie. Główna postać, czyli pani redaktor, która tam sobie żyje z kamerzystą młodszym od siebie mniej więcej dwukrotnie, to jest para. Nie to, żeby mi to przeszkadzało w ogóle, no nie moja sprawa, ale wygląda to tak. Dobra, to już są moje prywatne preferencje, to już nieistotne, no do mnie to wyglądało trochę śmieszne. Kobieta jest okropna, jej rola gra po prostu straszną kobietę. Gra kobietę, która na wiadomość o tym, że spadł samolot z prezydentem i zginął i 96 ludzi zginęło, normalny człowiek by zareagował jakoś, no wiecie, no. A jak reaguje tamta pani? To jest jej mina, to jest jej mina przez większość filmu. 96 ludzi zginęło? Będzie zajebisty temat. Kto go dostaje? Po prostu jest straszna, gra straszną postać bez serca. Przychodzi mama, no odzwonię do ciebie, dób drzwi, masakra. Główna postać jest straszną, wypraną z emocji osobą, która męczy rodziny ofiar tej katastrofy i łazi za nimi, ten mikrofon im
w dupę wtyka bez mała. Ludzie naokoło jej giną, ale ona nie jest przejęta, ona tylko mówi, jak to Dem dobrze powiedział, ci ludzie, tacy żałośni, tam się modlą i w ogóle. I ten szef tej redakcji, żałośni tak, ale oprócz tego jeszcze agresywni oni są, patrz, jacy tutaj głupi. Sekta smoleńska, przewija się tam to hasło, ja cytuję w tym momencie, przewija się hasło sekta smoleńska, bo jest taka scena, gdzie ona się spotyka ze swoją kumpelą, dziennikarką na odmianę stacji jakiejś takiej prawicowej, bo oczywiście ona jest dziennikarką stacji liberalnej, takiej lewicowej, lewackiej i one się spotykają i gadają i ona mówi do niej, co ty spotykasz się z dziennikarką prawicowej stacji, a ona tam, co ty gadasz? No i jest cięcie i przejście, jak ona gada z redaktorem, nie, gada ze swoim chłopakiem i on się pyta, jak tam było, a ona, sekta smoleńska, nie pogadasz. Sekta smoleńska, nie? No i ten film operuje takimi... nic nie jest powiedziane w żadnym momencie wprost. On operuje takimi, wiecie, takimi niby tak subtelnie nam jest coś podsuwane. Tutaj złowrodzy Ruscy, w ogóle propsy za to, że zatrudnili chyba 3 na 3 aktorów w Polsce Rosjan, którzy są prawdziwymi Rosjanami i tam grali Rosjan też, tych z obsługi tego lotniska tam w Smoleńsku. Także prawdziwi Rosjanie jako Rosjanie. Widać, że budżet nie poszedł na marne. No i mamy też scenę Chicago. Polecieli do Chicago, żeby nagrać łącznie jakieś 3 minuty scen. I tu jest po prostu scena, która jest masakrą. Scena w Chicago. No tam postać stwierdza, że pojedzie odwiedzić swojego ojca w Chicago, bo jej rodzice są po rozwodzie i tak dalej. Jedzie do Chicago i mamy tak, panorama Chicago, panorama Chicago, panorama Chicago, tu wysokie budynki. Mówisz, no fajnie, Chicago, faktycznie Chicago. Chyba to nawet nie green screen, no Chicago. Spotyka się z tym ojcem i jest rozmowa, nie? No tata, a pamiętasz jak mi kupiłeś kiedyś w Sopocie takie picie ze słomką? No pamiętam. No i mi te picie spadło wtedy i mi się rozwaliło, pamiętasz? No pamiętam. No i wyście mi wtedy z mamą nie chcieli kupić nowego. No pamiętam. To, że ty pamiętasz takie rzeczy. Koniec sceny z Chicago. Potem mamy jeszcze scenę, jak ona tam gada przez minutę to jest taka scena, że ona tam gada z tymi redaktorami, coś tam Chicago, coś tam. I tam jest taki pan i on mówi tak, i on pokazuje zdjęcie tutaj World Trade Center, co te samoloty rozwaliły, albo Amerykanie wysadzili, bo nie wiadomo. I on mówi tak, tutaj w te 2 wieże wleciał samoloty i one przez te stalowo-betonowe konstrukcje przebiły się like a hot knife by a butter, jak gorący nóż przez masło. A wy Polacy wierzycie, że samolot rozczaskał się o drzewo? I tu jest ta cisza i tu sobie musisz odpowiedzieć wtedy na pytanie, czy ja naprawdę wierzę, że samolot rozbił się o drzewo? I wiecie, i abstrahując od tego, czy ktoś wierzy w zamach, czy że to przypadek, że katastrofa i tak dalej, tu jest taki, czujecie, tu jest ten podtekst, że to nie mówi Polaczek, tylko to mówi redaktor z Ameryki i on tak mówi, to wy Polaczki, tak? Czy nie mówi Polaczki, ale wiecie, ten sens taki, wy wierzycie, wy w takie coś wierzycie, kurwa, takie wy wierzycie w to. No i ten właśnie, i cały film gra jakimiś takimi podtekstami, że nic nie jest offen, ale tak czujemy, że ktoś nam się stara na przykład powiedzieć, że jak jesteśmy zwolennikiem jednej opcji, to jesteśmy głupkiem, a jak drugiej to już mniej, chociaż tam jest tak właśnie, że tam jest pokazana ta młodzież, tam Kaczyński na Wawel, to nie, gdzie ten kurdupel? I ta w ogóle ci bohaterowie, oni tak są właśnie przeciw tej sekcie smoleńskiej, oni tak mówią, nie, że to na pewno wypadek, ale potem zaczynają drążyć, ale w sumie potem taki jest morał, że nie ma go tak naprawdę, ale no, znaczy morał jest taki, że generalnie no był zamach, bo ostatnia scena, czy jedna z ostatnich jest taka, że samolot leci, wybucha tu mu skrzydło, tu mu wybucha, on spada i jeszcze na początku w ogóle jest taka scena, jak Ruscy w rytm, prawda, w tle są puszczone rosyjskie marsze i oni tam ten wrak, te okna wybijają i tą dźwigiem tak wszystko szarpią, te blachy, ci Moskale tacy Polskę od 1000 lat tutaj prześladują
pokazują, no i nie mówię, nie mówię, że to jest dobrze, że to jest źle, tylko tutaj ten film gra tak na tezę jakąś taką przez siebie ustaloną, a w końcu się na końcu okazuje, że tak naprawdę to nie wiadomo o co chodzi, bo nikt nie mówi, tylko ostatnia scena jest taka, że pani redaktor stoi oparta o ścianę i idą ludzie na pochodzie i zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna się modlą i wyskakują napisy końcowe. Nie widzimy jak Rosjanie odpalają rakietę, nie widzimy jak Tupolewa zestrzeliwuje krążownik imperialny, nie ma też nam powiedziane wprost, nie podany nam jest dowód, że to była katastrofa i tak no, nic nie ma. No i tyle no. Aktorstwo jest słabe, aktorstwo według mnie, moim laickim okiem stoi gdzieś tak na poziomie niższym niż polskie seriale typu Pierwsza Miłość, Na Wspólnej, Na Dobre i na Złe, Jak Miłość i tak dalej. No nie jest dobrze, no. Nie jest dobrze. Nie idźcie na to do kina. Odradzam. No nie wiem jak chcecie. Jak macie pieniądze i czas do zmarnowania, to idźcie, no ale... No, mogłem żyć bez obejrzenia tego filmu, powiem wam, no. Nie wiem, no coś bym tu spuentował, ale no ciężko mi tu coś wymyślić, powiem wam szczerze, no. No, byłem, zobaczyłem, no wyszedłem. Byli ludzie oprócz mnie, o dziwo, nie byłem jedynym na sali, byłem ze znajomymi, było jeszcze tak 6, 7 ludzi, 8 nawet może. Jakaś pani tam co chwila tak śmieszkowała i jest taka scena, że tam jeden z tych ludzi, kto zginął, jest takie przesłuchanie, przesłuchujemy od niego żonę i ona wyciąga rzeczy z jego portfela i tam rosyjski oficer taki kagiebowiec ją pyta, a kto to, a kto to, a kto to i wyciąga tam zdjęcie chyba rotmistrza Pileckiego w ogóle. I on się pyta, a kto to? A ktoś z sali krzyczy, Lenin! Ha! No, także no, byłem zdziwiony nawet, bo byli tacy młodzi ludzie w moim wieku i to wbrew pozorom nie oni kręcą bekę, tylko śmieszkowali tacy ludzie koło 50 właśnie, także no... Nie wiem, moi drodzy, no powiem wam tak, puenta moja jest taka. Była ponoć taka sytuacja, że na prapremierze tego filmu ktoś tam kogoś chciał pobić, bo się śmiał i tak dalej. Ofiarą tej katastrofy, czy zamachu, jak kto woli, nie robi krzywdy śmiech na sali kinowej, tylko największą krzywdę robi im to, że ten film powstał w takiej formie. No, i to tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Napiszcie wasze spostrzeżenia, czy widzieliście, czy macie zamiar zobaczyć, co o tym myślicie i w ogóle, no tyle. Jeżeli wam się taki vlog podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam gorąco na fanpage'a, na Facebooka, na G2A, na Hitboxa i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!